Pamilya, Monri and Mary Jo Marquez, Pablo and Reynalda Giao, Cons and Bless Apimuar, Manuel, Epifania, Doc Mike, Liza, Marvin, Cherry, Mandrick, Micaela and Liangco, Michelle and Prince Tamondong, Eric Duch, Kennard and Ann King, Juanito, Jamie, John John, Jolly, Javier, Melchor, Clarita, Ryan and Mau David, Melay and Bong Danan, Melody and Mike Mendoza, Victor and Bensi David, Santiago, Joe and Nereo Tantenco, Santiago, Pangan and Paharin family, Marilu and Rex Resplendor, Roy and Remy Between, Mark, Jenny and Sky Between, Bonnet and Lenny Cruz, Sian and Carlen Dizon, Miguel Cruz, June and Alice Kayanan, John Alfred, April, AJ, Anika and Aliana Kayanan, Peter and Aurora Turla, Ben and Glo Turla, Erlinda Castro, Joel and Ann Hinco, Jose and Juliet Rivera, Josie, Jack and Jimmy Hinco, Nicolas and Amy Sikat, Sikat and Almario family, Adolfo Garcia, Rosario, Renato and Roel Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Edwin Gaza, Bong and Rowena Kayanan, Romeo and Mercy Ocampo, Rod and Eileen Ocampo, Albert and Michelle Gonzalez, Jeff and Dorothy Valerio, Minette and Nathaniel Kayanan, Sel Gosioco, Rosario, Edwin and Renato Gaza, Edna Ocampo, Corazon Marukut, Marilu Abuda, Caroline Hinco, Jerin Kyle Hinco, Teresita, Renato and Rodrigo Cuenco, Wendy, Bernald, Christopher, Christian, Cristobal and Cedric David, Feliciana Tuvia, Oscar Bustamante, Liza David, Eleanor David, Desiree Dare, Eustancia Mangune, Teresita Ortega, Nulud Bondoc family, Mangune Hernandez family, Sabado Liangco family, Salonga family, Joe Rivero, Jomar and John Matthew Rivera, Mark Jan and Riven James Pineda, Kenneth De Leon, Winchell and Jasmine Magtoto, Miguel Olchondra, Joey and Joshua De Leon, Lucia Gozum, Remigio Gozum Jr., Maribeth Santiago, Omet and Meli Ocampo, Angie and Edgar Gintu, Danny and Daniela Ocampo, Bernard and Karen Ocampo, Lucy Calma, Mary Sophie Leonard Andrew, Aslag family, Kemper family, Gavin Jasper Faustino and Elba Kayanan, Ronald Kayanan, Elvira Alabanza, Evelyn Remigio, Rudy and Sylvia David, Reniel and Anne Marie David, Jeff and Roxanne Gintu, Susana and Victor David, Carmelita Kayanan, Karen Oribi, Angelica Altiveros, Warren Altiveros, Carolina Manava, Malonzo family, Hernani and Carol Mariano, Fernan and Maria Cristina Clemente, Vanessa Clemente, Mariz Malit, Angel and Ines Gozum, Ruel and Carmen Bautista, Juanito, Melissa, Jamie, Jasmine Serrano, Jerome Malig, Erwin and Erwina Jade, Janela, Malig family, Cuenco family, Serrano, Bailen, Mariano, and Febrero family, Ang family, Fontanos family, Bok and Lay Pangilinan, Tess and Russell Pangilinan, Niño and Leleng Pangilinan, Benita Cuenco, Carlos Ocampo, Christina Justimbaste, Karen Justimbaste, Dan and Nitz Ferg, Remy and John Ordonez, Neil Christopher Kayanan, Kayanan family, Lopez and Malyari family, Martin and Lodi Sazon, Edsel and Annalisa David, Niña Marie, Iliana Santos, Joel, Alison, Jose Marie, Prince David, Elizabeth, Julieta, Federico, Jose and Yolanda Susi, Kevin, Maria Angela and Lord Ken Diala, Manlutak Gintu family, Jose Romero, Jocelyn Evaristo, Adrian Argonza, Jeffrey Punzalan, Joselito Romero, Joven Romero, Josephine Toledana, Lemuel Miranda, Rodrigo and Regina Ocampo, Gozum family, Gualberto, Rosario, Alex, Angelic, Eugene, Lionel, Abigail, Ernesto Yalung, Rainier and Leah Montemayor, at i Presaida Fraires. Para king makapasubaling kayaduanan da ri Paul Wadman, Boyet, Roderick and Rexen David, Jason and JR Chua, Patricia Gonzalez, Ethan David, Nicole David, Gabriel Gonzalez, Marita and Lito Paule, Eduardo and Rosario Gilas, Robin and Chit Angeles, Nedi Macalino, Cherry and Simon Nathan, Leah and Ashley Gonzalez, Kate Gilas, Fatima Judith Rueso, Marcelina Taruk, Diomar Santos, Adli Hinro, Ivy Santos, Aldrin Paul Taruk, Ophel Mendoza, Roslyn May Bituin, JJ and Charmaine Bituin, George and Marilyn Inco, BM Tonton Torres, Nel, Arlene and Ferdy Nuki, John Kevin and Pamela, Rain Jasper Minerva Concepcion, Charmaine and Carissa May Marie Bisda, Ronilo and Jennifer Bisda, Cecilia Cruz, Christian and Jessalyn Ignacio, Reynaldo and Clara Batak, Maria Rita Angela Castro, Arcel and Sangrila Gilas, Francilin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, Junsen Paul and John Patrick Pasion, Rowena Pasion, Willie and Irene Castro, Leo and Chris Sicharing, Patrick, Jenina and Miguel Rivera, Kyle and Justin Hinco, Edgardo Gasa, Edna Ocampo, Ruth and Leo Chris Manlutak, Lides Flores, Erickson, Edmond and Eliezer Ramos, Arnold and Manuel Kayanan, Cynthia and Diosdado Masangkay, Jomel Alvarez, Adrian Malvar, Brian Datu, Eduardo Payumo, Renato Ocampo, Benedict and Arlene Tua, Adiel Bien and Aliel Braille Tua, Alvin David, Kerwin and Anna Marie Ducos, Anna Claire Ducos, Adriano and Christina David, Diane Christy Jones, Rachel Roma Regina Nulud, Lisandro and Leah John Bondoc, Joan Salonga, Peter Sabado, Nemencio Manilay Jr., Fatima Judith Rueso, Frances Joy Ocampo, Ina Mata, Maxen Chua, Pilar Ocampo, Adelma Evangelista, Lena David, AJ, Bone, Jaja, Kaikai, Layug family, Elaika, Janice Kayanan, Joselito Altiveros, Rodel and Jinky Manyalak, Raven Nick Sason, Geraldine Pelayo, Christina Hustin Baste, Lolet and Ariel Malyari, Gigi Rodriguez, Arlene Nelson and Randy David, Vivian Lapira, Tristan Dabu, Michelle Pauline Deirit, Dante and Paul Torres, Rosie Yumul, Jason Reyes, Maria Charito Montemayor. Para king malagwang kapaldanan da di Paul Christopher Pineda, Desmond Malik, Fernando Ramirez, Bonifacio Malig, Ernesto Mendoza, Tom Laksamana, Minerva and Jomar Kiambao, Esther Parungao, Marina Osorio, Kate Villa, Wenceslao Cañonero, Florencio Lozano, Lota Salenga, Estrelita Soriano, Orit Ofstin, Jordana Mesetti, Alfonso Nuki, Santiago Tayag, Richie Rivera, Joseph Gosum, Enedina Vitwin, Beata Cañonero, Benedita Amante, Ines Torres, Joel Tubig, Ines Gosum, Cirilo Cuenco, Purificacion Gosum, Sita David, Marta Sevilla, Joel Guanlao, Glenda Ocampo, Ace Torres, Consuelo Mendoza, Amado Ramos, Celerina de Leon, Noel Limin, Jesus Limin, Telma Rodriguez, Joseph Ferrer, Lucia Flores, Yoli Tayag, Ricky Lusung, Epipania Liangco, Melchor, Jaime, Clarice, and Reynaldo David, April Grace Ferrer, Clarice Gosum, Alberto Roque, Lucina Taruk, Alona Palo, Lani De Jesus, Consolacion David, Ireneo Canglas, Paulita Gulapa, Nenita Cangco, Anthony Gosum, Rita Chongco, Wilfredo Basilio, Tolentino Santos, Jose Castro, Arsenia Hinco, Josie Hinco, Andrew Gonzalez, Richard and Gilbert Cuenco, Candace Sibug, Federico Sabado, Estelita Ocampo, Mirna Manalo, Salvador Garcia, Carmelito Altereros Reos, Celedonia Borlongan, Tita Lumanug, Milagros David, Gloria Bautista, Corazon Evangelista, Teresita Montemayor, Rico Kagamay, Joseph, Jelly, Joyce, Joel, Nicole and Cecil Kamagay, Mario Garcia, Connie David, Junior Pangilinan, Victor Udarbe, Arkin Kaling, Norberta Bartolome, Claudia Almario, Marisol Aquino, at Emilio Gosum. Para king kapayapan ding kaladua di Alberto, Tito, Lourdes, Bernardo, Hayden, Leonila, Heidi, Arsenia, Honorio, Magdalena, Emmanuel, Angelina, Celedonio, Gertrudes, Cesar, Rogelio, Oscar, Angela Francesca, Precious Angel, Ruben Ernesto, Among Jess Mariano, Lourdes Leonida, Eloy Erlinda, Dante Jesus Tayag, Clarita Almario Domingo, Anacleta Angel, Amparo Felicidad Melanio, Paulino Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio Florentino Loreta, Pedro Cecilia, Julio Julia, Medalia Hamilcar, Rene Rosario, Flora Melchor, Leonila Constancia, Froilan Quintin Senior, Quintin Junior, Valenciana Roberto, Belen Dominador, Cristeta, Antonio Maria, Emerenciana Marcial, Trinidad Roberto, Mirihilda Librada, Rodencio George, Nenita, Miguel Pasencia, Cecilia, John Eniking, Loreto, Corazon, Jerry, Danilo, Cora, Nuring, Pido, Joji, Ronnie, Jesse, Tony Boy, Humbilina, Among Popong, Pedro, Catalina, Ernesto, Milagros, Zoilo, Catalina, Gregorio, Maylin, Magdalena, Benjamin, Aurora, Fulgencio, Jenibel, Ben, Milagros, Rosalina, Renz, Pedro, Paula, Rico, Carol, Oscar, Iscar, Julian, Ising, Nicolina, Ben, Gilbert, Boy, Let, Jerry, Benjamin, Lito, Nenita, Melchor, Joel, Harolin, Isidro, Carmelita, Erlinda, Cap Chris, David, Alberto, Rodolfo, Reynaldo, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Ruben Senior, Elena, Reynaldo, Rosita, Eduardo, Pascual, Catalina, Ricardo, Jomer, Carlos, Modesta, Feliciano Senior and Junior, Erlinda, Fermina, Pedro, Marcial, Godofredo, Rafi, Randy, Charlie, Fernando, Francisco Senior, Ignacio, Benedicto, Arsenio, Maria, Angel, Veronica, Miguel, Maria, Juliana, Among Damaso, Mariano, Escolastica, Jesus, Emerenciana, Apolonia, Jose, Pablo, Maria, Damasa, Cosme, Marcelina, Carmelita, Noel, Takeshi, Nestor, Zenaida, Hilarion, Cristina, Roberto, Nestor, Jess, Bienvenido Senior and Junior, Irene, Edna, Juanita, Nini, Lisel, Asto, Guadalupe, Jacinto Senior and Junior, Loreta, Raimundo, Maxima, Francisco Senior, Carlito, Primo, Mario, Roxanne, Archie, Nico, Valentino, Rosalina, Ricardo, Eduardo, Normita, Dencio, Lita, Belen, Silverio, Romeo, Elena, Sabina, Margarita, Francisco, Jonathan, Fe, Magdalena, Alejandro, Lolita, Juanita, Sista, Juan, Anatolia, Anatalia, Norberto, Mark Anthony, Gilbert, Ponciano, Juana, Serviliano Senior and Junior, Mercedes, Jasper, Charles, Laurentino, Arcelia, Pelayo, Romero, Rosario, Diosdado, Joel, Lodi, Angel, Lino, Macaria, Aquilina, Macario, Fernando, Deogracia, Maria, Alejandro, Luisa, Jose, Apolonio, Milagros, Glenn, Ines, Cirilo, Inocencio, Antonio, Edgardo Senior, Miguel, Rosita, Florencio, Anthony, Wigberto, Sofia, Bernadette, Mika, Raquel, Kervin, Gregorio, Maria Luisa, Elendrino, Epifania, Martin, Nelson, Benjamin, Romualdi, Darwin, Benito, Zenaida, Ricardo, Valentino, Gerardo, Virinia, Ricardo, Teodoro Junior, Angel, Alodia, Guillermo, Rosario, Onofre, Natividad, Roel, Consolacion, Concepcion, Rodolfo, Narcisa, Iluminada, Roger, Pepito, Rosalina, Eufrasia, Ruperto Senior, Maria Luisa, Wilfredo, Robert, Silverio, Estela, Juan, Consuelo, Ines, Lamberto, Maria Teresa, Maria Teresita, Anita, Aurora, Aurora Teng, Carlito, Romeo Salazar, Ursulo, Eduardo, Josefa, RJ, Charito, Consolacion, Rodolfo, Rolando, Raul, Benjamin, Concordia, Nicolas, Alberto, Rosario, Irene Dizon, Luciano, Prudencio, Rosa, Jolan, Pacifico Senior and Junior, Estrella, Felipe, Gemma, Rogelio, Josefina, Virgilio, Angelita, Celerina, Francisco, Rosita, Federico, Alejandra, Cecilia, Francisco, Milagros, Teresita, Eric, Raul, Policarpio, Consolacion, Priscila, Ruben, Rufino, Reino, Valentino, Guadalupe, Nulud, Erlinda, at ding anggang sablang kaladua king purgatorio, lalung-lalu na karetang alang makaganaka karela. Ulisak kung mitutula, ulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisak kung mitutula, ulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Balik kung masaya, salubungan ya king mitutula. Ulisak kung mitutula, ulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisak kung mitutula, ulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. E kayu king tau masusulu at umagsitamu. Ulisak kung mitutula, ulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisak kung mitutula, ulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Dalise lugud na, ning Ibpang ing Anak na. Ulisak kung mitutula, ulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Ulisak kung mitutula, ulisak kayu masaya, e na ko malungkut uling datang ya ing Ginu. Masisadya kayu, datang ya ing alang kulang. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing kapayapan at tula ning Ginu tang Jesucristo manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Kaluguran kung kapatad, kaniti pung katlung aldo ning katlung Domingo ning Adviento, agkatan na katamu ning Santa Iglesia ing tumula tamu, magsaya tamu, uling malapit na ing panyatang ning Ginu tang Jesucristo. Anya ing kolor na pu ning kandilang misindian ngeni, kolor yang pink, simbulu na ning tula at masayang kapanayan king pangabait ning Ginu tang Jesucristo. Katmuan tala pung tula ring pusu tamu, pasalamat king Dios, king pamantabe na kekatamu, king pamamindisyun na karing familia tamu, at king metung at metung. Tahimik tayu pu saguling pasalamatan mitmung tula ing Dios a Ibpa tamu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mi nung nu ke migkulang keka at karing kapara ming tau. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginung Jesus, binyagan mu kami king Espiritu Santo at king api, ban abayu mi ing kekeng sarili at ing kekaming yatu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Jesucristo, binyagan mu kami king Banal a Espiritu at king api, ban akit mi nung nanu ing sukat ming daptan. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata sana king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu. O Dios, a sibul ning sablang tula, ing lugud mu maging lugud mi ya naman, ing pamananggap mu kekami maging masaya mi ya sanang pamanyalubung karing kekeng kapatad, at saupan mu keng ibayu ya ing kekaming yatu. King lagyu nang Jesus a Ginu mi. Amen. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Sofonias. Gulisak ka king tula, o anak ning babai ning Sion. Israel, kulisak kang masikan. Magsaya ka't tumula king pusu mung kabilugan, o anak nang babai ning Jerusalem. Ing Ginu, inalilanan na ing atul a misaldak keka, tinabi na no ring kekang kasalang. Ing Ginu, ing Ari ning Israel, atyu busal yu. Ala nang dewakan a sukat mu sang pitakutan. Potang miras na ing aldo ita, miras ing anti kaniting amanu king Jerusalem. Sion, e ka tatakut, ding takde mu, e mu no babalag, e mu no paburen mangalambut. Ing Ginung kekang Dios atyu busal mu, metung yang mayupayang talapagligtas. Magsaya ya't tumula keka, king keyang lugud, ibayu na ing bie mu. Terak yang kukulisak mipnung tula king uli mu, antimo ning aldo piesta. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Kulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu darasal tamu. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Ing Dios yang talapagligtas ku, ya ing kakung panaligan, at ala na kung pitakutan pa. Dirinan na kung upaya at sikanan, ya ing kakung talapagligtas. Nung makananu makayibie tula ing danum king mau, makanyan lang tumula ring memalen ning Dios, potang liligtas na la. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. King aldo iti kekang idalit, pasalamat kayu king Ginu. Maus kayu king keyang lagyu, ibalita yu karing sablang bansa ing depat na, ipamalita yu ban miparangalan yang lagyu na. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Dalit kayu king Ginu, uli ning mayap a dapat na. Pabustan yu iting balita, miras karing sablang bansa. Pabustan ya ing balang metung, king Sion kulisak at dalit. Uling marangal ya ing banal nang Dios ning Israel, at manuknangan ya busal ding keyang memalen. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Tulisak kang mipnung tula, ing Dios atyu busal tamu. Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Filipos. Tumula ko sanang parati king pamibiebie yung makayagum king Ginu, at iyulit kung sabian, tumula kayu. Pakitanan yu lang mayap a lub ding sabla. Malapit neng datang ing Ginu. E kayu paibali-salub, nune king sabla yung pamanalangin, aduan yu king Dios ing kekayung kailangan, at king pamanyawad yu, e yu kakalingwan pasalamatan ya. At ing kayapan a lalagpus king abut nang isipan ning tau, pagkalub na sa kekayu ning Dios. Ing kapayapan a yan, ya ing papanatili king pangayagum yu pusu at kaisipan kang Kristo Jesus. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka anti mu rin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Juan, San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Nung makanyan, nanu ing sukat ming daptan, ngarang kinutang ding tau kang Juan. Nganang mekibat, ninuman ing makiaduang kapiblas a imalan, sukat neng idake ing metung ketang ala. At ninuman ating pamangan, sukat na lang dakayanan ding aliwa. Linapit la kaya ring mapilan a talapanyingil buis ban pabinyag at kitnan de, Maestro, nanu naman ing sukat ming daptan? Pekibat na karela, e ko sisingil sobra king sukat yung singilan. Kitnan da naman ding mapilan a sundalus, ngara, ikami naman, nanu ing kekeng sukat daptan? Pekibat na karela, e kayu kukuang kualta kaninuman, king kapamilatan na ning puwersa o king uli na ning pamamanakut. Managyu na kayu king sweldung tatanggapan yu. Ing kapanayan ding tau migmulang meragul at pigmulalan de i Juan. Inisip da king ya na siguru ing Kristu. Anya nganang Juan karela ngan, aku bibinyagan da kayu king danum. Dapot ing metung a maygit upaya kesa kanaku, datang ya. E ku man karapat-dapat agyang kalag mu man karing tali ning sandalyas na. Binyagan na kayu king Espiritu Santo ampon api. Daralan na ne ing kayang sabungke, ban nang daran at ikawani ing trigu king sepu, at tipunan na ing trigu king bangan, at dulukan na ing sepu king aping e matatda kapilanman. King miyayaliwang paralan, agyagan na lang Juan ding tau, kabang panaral na karela ing mayap a balita. Kaluguran kung kapatad, ing mayap a balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Malagung abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Kumusta ko pu? At mayap a oras pu karing meniblas paka-pink. Pink ya pu ing kolor ning aldo ngeni, uling keng liturhiya tamu, liturhiyang Katoliko, ing kolor pink, kolor ne ning masayang, matulang pamanaya king malapit neng daratang ing Ginu. At nung lon tala pu ring kekatamung pamamasa, metung la sasabian, tumula kayu, gulis ako king tula, lumual kong matula, ngana ketang mumunang pamamasa. Pating dalit a pakibat, kulis ako king tula at saya. Ketang kaduang pamamasa, tumula ko sanang parati king pamibie-bie yung kayabe ye ing Ginu. At yulit kung sabian, tumula kayu. Inmung ebanghelyu, yang balamu ala king tonu. E ya tonung masaya. Linual ya ining weird a propeta, sisian yu la ring kasalanan yu, pabinyag kayu. Balamu ala ya keng tonu, karin ing mialiwa tang pamamasa, na sasabing tumula tamu. Pero kabang babasan ke pu ing Ebanghelyo nang San Lucas, Pabie na talagang San Juan, nanu ing simple tutung tula kekatamu. Babie ne, didefine ne, nanu ing simpleng tutu, malalam a tula na dapat panamdaman tamu. Nanung sukat ming gawan, ngara ring tau karela. Pekibat nang Juan, ay, itang aduang malan, bie me keng aliwa, itang ating pamangan sobra, dinan mo reng aliwa, e ko mamanakut, e ko maningil sobra. Nung pakalun yu pu at basa ye ing masalese, deni ring patakaran para midinan tang tune at tutung tula. Nanu pu ing buri kung sabian? Okay, ini pu, simple mu pu. Mumuna ini. Detang ating aduang imalan, nganang San Juan, dake ye karing ala. Detang ating sobrang pamangan, dinan yu ring ala. Ini pu ing sasabian na, nanu ing tune tula. Ing tutu ampong tune tula is best served when shared. Ing tune tula, magiang tutu, potang balu meng babahagi karing aliwang tau. Linibre mi na pu minsan ketang dati kung parokya, dening anak king squatter. Atin ke pung lugar a squatter karin, puru lang squatter, makatakut. Deng makatuknang pu karin, Bisaya la, taga Mindanao la, Muslim la. In fact, sasabianan da kaming, aru, among, e kalulub karin, e na ka lumwal mabie, ngara kanaku. Anyway, so, linub ke pu. Tiki mi la reng anak da, ba mi lang ilibri McDo. At no tula. Itang aldo dintang ya, dintang la reng anak, pakapiblas la. At balu mung balung anak lang squatter. Polong malwalas, t-shirt malwalas, short a malwalas, makatali ya mung tali, tsinelas e terlu, ayan ang talagang piblas da ita. Dela mi la McDo, penorder mi lang mangaragul a hamburger. First time dang manakit at makalasang hamburger dening anak. Excited la ngan. Anyang buklat do ring hamburger, kininis da lang bagya, kaybat binalut dong pasibayu. Magtaka kami. E yo bure ding hamburger? O ba't kininis yu la mu, kaybat binalut, nang matsura la? Pekibat da reng anak. Ali pu, ngara. Tagan mi la pu karing wali mi, melakwan bale. Tagan mi la pu, idala mi la karing wali mi king bale. Anak la reni. Balu da nanu ya ing tune tula. Itang balu mung bahagi ring kapatad mung ala. Atandanan ku pu nyang malati kami. Basta't maglutu yang ulam ima ku, tambing yang mikakawaning metung a plato. Dinan ne keng bayung lutung ulam, kaybat bie ye ini keng siping bale, ngana. Ikami kanita, ditak mu ing pamangan tamu, pamie mu pa, tututul ke, ali, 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 ngana. Lipat yu keng siping bale. Bie mi. Biasa yang magbahagi ima ku. Ali mu ita, ikit mi, talagang biasa ya ima ku. Ing siping ming bale, mas makwalta la kekami, uling dininan mi la, ila man dinan da kaming mas dakal. Tama kanya? Pero itang pamagbahagi nang ima ku yang e ku akalinuan. Den pung kamag-anak tamu States, ausan mi la mu, ausan na la ring fiesta committee, agad-agad papadala la, pabie lang South. Bakit? Buri dang babahagi kekatamu ing grasyang tatanggapan da. Anggang aku pu ning kahit dinan yu kung ulam, e ku ngan apangan, nang gawan ku, panupaya yu pu. Didinan ku la ring aliwa ketang sobrang pamangan pabie yu. Ing tune tula, manibatan ya potang balu meng ibahagi karing aliwang ala. Amen? Amen. Kadua, nganang San Juan, ay, e ko manyingil sobra-sobra, e ko manakut karing tau, e ko, nanu wari ing tula? Neng kai ing tula tamu, isipan tamu, potang atin kang kotseng masanting, potang makapal ka bulsa, potang makwalta ka, maragul ing bale mu. Ing tune tula, sasabian nang Juan, simple ya mu. E ne man kailangan komplikadu, mabayat at maragul ing tula. Mas makatula ya at mas masaya ka nung simple ya mu ing tula mu. Kalupa na ning timan na ning metung anak. Kalupa na ning manyaman a taung matudtud, alang pakialam king eganagana. Ini ing tutu at simpleng tula. Minsan pu mekumbira kung magsalita kareng CWL, atsu la ngeni kareng CWL, king Cagayan, Mindanao pu. So, bengi pa, sinulat na ku, nang sabian ku, nang gawan ku, buung bengi, e ku pa metudtud, balu ku matudtud na ku mu keng eroplano. Atin mu rin metung oras ing biahe kanita, metung. So, agawa ke pu ing sabian ku, sinake kung eroplano, nikit ke luklukan ku, linukluk ku masalese para matudtud. Anyang sinula pu ne ing eroplano, e ku balu, atin palang anak keng gulut ku. Bigla yang ginaga, "Wa! Wa! Wa!" Mitakutan ya. Alang tuknang, gagagulisak ya. Su, Diyos ku, ang matudtud ka. "Wa! Wa!" Ay, mialiwa na pu ing gagawan da. Te, kargan ke ngana ning metung. Ay, dinan keng wawa kanuan, pota miyasug ya naman. Ay, dinan keng pialungan, dinan keng mansansan naman. Ake lub ku, te inya tumbukan, bayang matudtud. Baku mipatudtud, nga, ay, gigulisak pa. Kabira-bira pu, e ke apansin ining siping ku, anak ya. Mga 8 years old ya pung anak. E na naman siguru abatak keng anak keng gulut na. Ing gewa na, sinalikut ya keng luklukan. Kaybat migbaligtad ya. Kaybat ngana keng anak, "Bulaga!" Kaybat sinalikut na ne naman, ngana keng anak, "Bulaga!" Sinalikut na ya. Kaybat ing anak, bigla yang mili ya ing anak. Simpleng tula. E mu asali. Kalupa na pu ning metung tau matudtud alang pake, ay, napun pu. Medyu maragul daramdaman, ay, pati ngapun kung migkera mu, pepainawa at matudtud. At kagising ku, matula kung migmisa itang 5:30. Ini pu ing tulang, tutung tulang amanwa nang San Juan. E mu asali, e mu abayaran, e mu simpleng tutung tula. Amen? Amen. Tauli pung kwento. Balu nga kwento ku ne kekayu ini. Minsan pu ating aduang anghel king banua. Ngana ning metung king abe nang anghel, "Balamu, makasawa na keti banua. Pilan ta nang libung banua keni, ala katang gagawan nune magkanta, mamangan, arapan ya ing Apung Ginu. Ala nang aliwa," ngana makanyan. "O nang isipan mung gawan?" ngana nitang kadua. "Te kata mipate," ngana. "Maluat nang alang pate keti banua," ngana makanyan. "Mipate kata, bang kanita exciting bagya." Ngana ning kadua, "O makananung mipapate, akalinuan ku na makananung makipate," ngana ning kadua. "Ay," ngana ning metung, "simple mu. Alben ko ring tau Betis, makanini lang mipapate," ngana. "So, kumakung batu, kanake pilatan ta, sabian mu, 'Kanaku ini.' Kaybat makibat ku, 'Ali, kanaku ya.' Kaybat, mipate ta na." "Ah, wo, wo, wo," ngana ning kadua, "Sige, sige, sige, sige." So, kinunua yang batu, kena ne libutad da, at ngana ning mumunang anghel, "Kanaku ini!" Kaybat pekibat na ning kaduang anghel, "E di keka ne." At meyari ing mumunang pate banua at menatili lang masaya kabang kaba. Amen. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios Ibpang mayupayang tutu, ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampong mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santos, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu pu ngeni king Ginu, nga tamung maus kaya, Ginu, ika ing sabla ming tula. Ita ngan pu, Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king Santa Iglesia, ban parati neng ipahayag ing Ebanghelyo, anti ing masaya nang balita ning maragul a tula, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para king marimla nang yatu ning pamangasiwa at pamangawa, ban pasibayu nong dinan pansin ding tau, at abalik ing diwa ning tula at saya, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing kalulu at daralan kasakitan, ban apagkalub ta karela, e mu ing karelang kailangan, nune ayatad ta karela ing pali ning kekatang lugud. Ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Para karing anggang Kristiano, ban mabiasa tamung manatiling payapa, busal ding kapagsubukan, ipanalangin ta king Ginu. Ginu, ika ing sabla ming tula. Panalangin tala pu ring kapatad tamung mag-wedding anniversary, i Francisco at Celedonia Santiago, king karelang 50th, Omet at Meli Ocampo, Alan at Marian Manuel, Arnel and Geraldine Dizon, para pu karing kapatad tamung mag-birthday, Irene Gozum, Dante Angeles, Bernaldina San Antonio, Eduardo Estrella, Jerry Cruz, Teresita Roque, Rona Erica Chavez, Zyrom Fraires, Ireland Claire Sikat, at para pu king kapasalamatan da ri Manny Santiago, Nancy Marcelo, para karing intensyon da ring Henson Songco family, para karing kapatad tamung masakit, Apung Apen Ricafort, Zenaida Carlos, Clarita Henson, Doktor Vince Macalintal, para pu king kaladua ra di Juan de los Santos, JC Drenz, Hayden Gonzales, Heidi Robinson, Marisa David, Amelita Dizon, Vern Quiazon, Guadalupe, at para pu karing kekatamung CWL, at para karing minyindi king kekatamung kandila, i Kong Leopoldo at Corazon Bautista, ding karelang familia. At para kekatamu ngan pung makatipun ngeni keti, para karing intensyon tamu, tahimik talang idaun king Dios. O Dios a Ibpa mi, ilako mu sana nanuman hinanakit king pusu mi, palitan mung tula, ban parati keng pasalamat keka, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Amen. Damdam ka king masusing babala, migising ka, mibangun ka, o tau. Kristo Jesus, aslag ya keng yatu, sablang kayapan, e ka ngeni dayampan. Lawan ya ing Kordero manenaya, darala ne ing kayang kapatawaran. Dapitan kaya kasalanan sisian, ika at aku, kaya lang patawaran. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap la arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king ikapuri at kaligayan ning kayang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa mi, mananu na sanang iting ain a yayampang mi king kasalpantayanan at lugud, maging metung yang alang patlud a sakripisyu kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimu. Isipan ye at luguran ing Dios. Isipan mi at kaluguran. Pasalamat ta king Dios a Ginu tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at, o Ibpa, kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Anyang migpakumbaba ing mekisaut kekami anting tau, tiparan na anting itang binalak mu kanita pang minuna, at biklat ne para kekami ing dalan painturu king kaligtasan. Uli nita, kambe da ring sablang koro ding angeles, daralit mi ing keka ligaya, at ngami ngan kakanta. Banal, banal ya ing Ginu, a Dios ning mayupaya. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios ning mayupaya. Mipnu ya ing banua at yatu king kekang ligaya. Osana, Osana, king kakatas-katasan. Osana king kakatas-katasan. Banal, banal ya ing Ginu, a Dios ning mayupaya. Banyang daratang, banyang daratang, ing lagyu ning Ginu. Banal, banal, banal ya ing Ginu, a Dios ning mayupaya. O Dios a Ibpa mi, tutu kang banal at buri ming paramdam keka ing kekaming kapasalamatan. Daraun mi la keka deting tinape ampong alak, at aduan ming itubud me ing Espiritu Santo, ban deti malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Ban kanita, adaun mi keka ing pigkalub mu kekami. Itang benging bayu ya mate, kabang kasulu na la ring kayang kakaluguran king karelang tauling hapunan, kinua neng tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ya ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning hapunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulus, ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti anting kapigaganakan kanaku. Gaganakan taya ngeni ing Ginu, anya matula tang ipasiag ing misteryo ning kasalpantayanan. Ibpa, uling kaluguran mu kami, agkatan mu keng lumapit king kekang dulang, katmuan mu kami king tula ning Espiritu Santo, kabang tatanggapan mi ing katawan at daya ning kekang Anak. Ginu, ala kang kakalinuan karing anak mu, aduan ming ingatan mu la deng kaluguran mi, lalung-lalu na i Francisco, kekaming Papa, i Florentino, kekaming Obispo, at panalangin mi la ding kekaming makatua at ding kekaming miangubie. Ganakan mu la ding daralan kasakitan at lungkut. Ganakan mu ding Kristiano nukarin la pa man, at ding sablang tau king mabilug a yatu, lalung-lalu na ring masakit at ding pakakalulu. Maglapo kaming kapurian, potang akakit ming gagan mu para kekami, kapamilatan nang Jesucristong Anak mu. King kapamilatan nang Kristo kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Espiritu Santo, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Amen, amen, amen. Ngeni pu anting metung a familia, abe-abe tamung mipapangadi karing amanung likwan na kekatamu ning Ginu. Datang kekami ing pamagari mu, mipamintuan ing lub mu, keti sulip anti banua, keti sulip anti banua. Ing kakanan mi king aldo-aldo, bie mu king aldo ngeni, at ipatawad mu ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami, e mu ke ipaisaul king tuksu, nune ikabus king marok, ikabus mu kami king marok. Ibpa mi, Ibpa mi. Ikabus mu kami king sablang marok, O Ginu, iligtas mu kami king sablang kaligaligan, kabang manenaya kaming mitmung kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kakung kapayapan babie ku kekayu. E mu sa babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili sana kapilan man kekayu ngan. At keka antimu rin. Matula tayu pung ibie ngeni ing kapayapan nang Kristo king metung at metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Peace be with you pu. Kapayapan pu. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Kordero ning Dios a milalako karing kasalanan na ning yatu. Ibie, ibie, ibie mu kekami, ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ini pu ing Ginu tang Jesucristo, ing Kordero ning Dios a milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus tanggap king Ginu. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Dios na ning banua, panibatan ning sablang kayapan, kekami turu dapat ning kabiasnan, ning kayang dalan pusu mi papanatilian. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang ka, aldo ning bie mi, pusu pamatulan ning kekang panyata, dalumdum ning beni kekang pamasalan, kamatayan kekang pupusan. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Datang na ka, pagtula pa ning bansa, pusu ning tau yang kekang uluan, pamisagsagan keka nang pupusan, ikang ari mi, ari ning kayapan. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang na ka, Emmanuel, ikabus mu ne ing bihag Israel, nang e ne tatangis kening kayariwan. Panyatang ning Anak ning Dios, lubus panenayan. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang, kabiasnan ning banua, panibatan ning sablang kayapan, kekami turu dapat ning kabiasnan, ing kayang dalan pusu mi papanatilian. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Tumula, tumula ka, o Israel, e ka datang ya ing Emmanuel. Datang, o datang ka, aldo Dakal tamu pu kapabaluan, e ko pu sana mainip. Mumunan dili. Mag-umpisa pu Lunes, ala na pung mag-park kening kekatamung tennis court ampong kilub pisamban. Bawal na pu ing mag-park, anting pamagsadya tamu para simbang bengi. Mag-umpisa rin pu Lunes, December 13, anggang Martes, December 14, alang misa at alang opisina pu. Pasibayu pu, anting pamagsadya king daratang a simbang bengi. Ing simbang bengi tamu pu, mag-umpisa ne pu keng Miyerkules, December 15, alas 7:30 ning bengi, ing mumunang simbang bengi. Kaybat atin ta rin pung misang ganing aldo, December 16, alas 4:30 ne man ning ganing aldo. So, December 15, Wednesday, 7:30 ning bengi, December 16, 4:30 ning ganing aldo. Atin mu naman pu misa karing mapilan a baryung makarayu kekatamu, Santa Ines, Santa Ursula, Villa Santiago, atin la pung sariling simbang bengi, alas 6 ning bengi. Agnan-agnan la pu. Kaybat ing kandila ning Adviento, misindian ya pu aldo-aldo ning simbang bengi. Kaybat makisabi ku pung mayap detang sponsor pamangan itang bengi ampong abak. Ban kanita pu, aiwasan mi ing lulub karing pibale-bale, anting dapat mimiwas ta pa pu, atin pang COVID, pakisabi mi pung mayap, keni namu gazebo ing pamangan. Simple mu pu, e naman kailangan bongga, simple mu pu ing pamangan. Para 10, 15 katau, keni pung gazebo namu ing pamangan. Kaybat, para kareng sisimbang simbang bengi ampong ganing aldo, kailangan ye pung pakit ing vaccine card yu, ampong e gana-gana maka-face mask, pelalung bingut. Okay? Mag-face mask la ngan pu. Kaybat ating emergency meeting, kaybat na pu ning misang alas 9, ngening abak a ini, deng ASAP, deng KBS, Knights, Maidens, EMDC, Martha's Group, deng choir, or maski ren mu pung representante da, atin pung meeting, emergency meeting, keni king gazebo, kaybat na ning misang 9 o'clock. Ngeni pu ing kafiesta na ning Virgen ning Guadalupe. Kaybat, pasalamat tamu pu karing ngang miglinis napun king patio tamu. Menisis, mig-spray pu. So, e gana-gana pu reng EMDC, Dalakitan, deng ninu pa, reng Martha's Group, deng Thursday Group. So, dakal a dakal pung salamat deng Knights king pamaglinis da napun pu. Kaybat pasalamat ta rin pu karing mig-donate luklukan, ban kanita dakal la ring luklukan tamu keng simbang bengi, kapamilatan na pu ning Fiesta Committee, ri Brother Ed at Lydia Dizon, Levi Salonga, Josie Razon, ampo i Sherwin Dizon. Dakal a dakal pu salamat karing binye dang plastic luklukan, pandagdag pu ngening simbang bengi. Kaybat buri ku pung dinan mayap oras ding kekatamung cemetery board, 1 year no pu ngeni. So, congratulations pu keng sipagan da, king alang patlud dang pamantabe kekatamu para king sementeryo, ampo pu kening columbary. Deta mu pu, dakal a dakal pung salamat kekayu ngan. Okay la pu? E ku no pu ulitan, okay la. Salamat pu. So, talakad ta pu ngeni para king tauling panalangin. Atin tamu pu palang intention bengi-bengi keng simbang bengi, kaybat kalupa na ning dati, agkatan da ko pung magbahagi karetang sobra kekayu. So, ing mumunan diling intention para pu karing kapatad tamung maka-abroad. So, itamu ngan, ating familia, ating kapatad, pengari, dara, na ating atyu abroad, para karela ya pu ing mumunang bengi. Ating agkatan da ko pung magbahagi ko pung delata. Detang delatang babie da kekayu. E la, re-reserve yu para World War III. Malaut ya pu ita. So, idaun yu no pu, batang pamie karing mas mangailangan kekatamu. So, ita mu pu, dakal pu salamat kekayu ngan. Para king tauling panalangin, panalangin taya pu ing parokya tamu na magsadya para simbang bengi. Panalangin tala pu reng ngang pari na e la sana sasakit kilub na niting simbang bengi. Panalangin taya pu ing metung at metung na sana talagang mawala ne iting coronavirus kekatamu. At para pu karing sabla tamung intention, Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, nuan ya pa naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Santa Maria, Indu ning Dios, panalangin mu keng makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Santiago Apostol, panalangin mu kami. Virgen ning Guadalupe, panalangin mu kami. Santo Cristo del Perdon, pakaluluan mu kami. Ini pu ing assignment tamu ngening patingapun. Maniblas ko pung kolor pink at maili kayung maili anggang alang pikatulan. Thank you po. At ing Ginu manatili ya kekayu ngan. At keka antimurin. Bendisyunan na kayu at antabayanan ning Ginung Dios at ding kekong familia. Ing Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at tula ning Ginu. Salamat king Dios. Mayap a yabak pu kekayu ngan, dakal pu salamat king kekong pamanagun. Mimingat ko pu potang muli kayu. Good morning po.